Hoy presentamos Salvaje Bill Hippo. Bueno, podría haber dicho, discúlpenme por derribarlos. Oh, discúlpenme por derribarlos, ¿eh? Tome la escritura de mi casa. Está embrujada por el fantasma de Salvaje Bill Hippo. Nos veremos después. Mira, Pezuñas, nos entregó la escritura de su casa. Ese anciano dio la escritura a ese pájaro carpintero. Recuperaré la escritura y entonces este sitio será mío. Allá vienen. Los espantaré y los haré marcharse. ¿O no me llamo Salvaje Bill? Oh, demonios, todavía no puedo. No puedo decir mi nombre. Lo necesitaba. Considérate en tu casa, Pezuñas. Es toda nuestra. Ahora están abajo. Empezaré mi trabajo. No te preocupes por nada, Pezuñas. Los fantasmas no existen. No hagas eso, Pezuñas. Te digo que no hay fantasmas. Es probable que fuera el viento. Eso espero. Vamos, investiguemos. Ah, era solo un ratón. Eso era lo que el anciano tenía miedo. ¡Ah! ¿Quién le teme a un pequeño fantasma como ese? ¡Ah! ¡Oh! Ese viejo truco de la aspiradora siempre funciona. ¡Retírate, fantasma! ¡Qué divertido! Esto era solo nuestra imaginación. ¿No lo crees, Pezuñas? Esto los volverá locos de miedo a esos cobardes. Vamos, Pezuñas, exploremos nuestra nueva casa. ¡Yahoo! ¡Yahoo! ¡Soy el jinete fantasma del cielo! ¡Yahoo! ¡Oh! ¿Eres el fantasma del Salvaje Bill? ¡No lo digas! ¡No digas, Hippo! No. ¿Has visto esto? No es un fantasma. Esas latosas criaturas deben marcharse. Imagínate a ese hombre tratando de asustarnos. Yo también puedo espantarle. Ese torpe pájaro carpintero cree poder espantarme. ¿Qué sucede aquí, pequeño fantasma? Yo estoy tratando de... Estoy... ¡Pezuñas, ayúdame! ¡Basta! ¡Basta la música! ¡Ahora estoy furioso! ¡Estoy furioso! Cuando atrape a ese pájaro se arrepentirá de haberse involucrado con Salvaje Bill. Bueno, casi lo digo. ¡Ajá! Te atrapé esta vez, pájaro carpintero. ¿Dónde está?
Tengo algo para ti, señor salvaje. ¡No digas eso!